Iya juga deh begitu, Bang. Ini pada masuk ke kampung orang, masuk kemari kagak pada punya sopan, nggak punya santun ya. Apaan sih? Putus-putus suara lo. Kita putus. Suaranya putus. Oh, sudah diputusin putus. Lima putus kok gua ngomong. Oke. Setelah ini tidak selesai. Ini orangnya semua udah pada dibarisin. Enggak, ini apa gua duduk begini? Hah? Kenapa gua duduk begini? Gue teriak ya. Gimana kalau gue teriak? Pakai mic aja. Ini gua Ini apa gua duduk begini ya? Masuk ke sini nggak pada punya sopan, nggak punya santun. Sopan santun apa? Lah, ini namanya tetamu kemari. Ah. Pakai peci, pada pakai baju Batak tuh. Batik. Ya. Pada nggak punya sopan santun datang kemari. Ini sopan santun di bawah-bawah. Ini mau masuk. Iya, paling kagak punya adab dong. Oh gitu. Nah, iya. Dalam dukung gue cabut lagi dan Mas Batu. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Dikurung-kurung si dalam salam yang berkait dengan sesuatu, saya ucapin waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini masih. Ini kan enak namanya. Assalamualaikum. Oh. Lah, udah sapi. Pagi itu masalah. Ah, iya, terus apa lagi? Bang Ren, Apa? rang di atas tanah dari pohon dongdong pada mau pindah. Segini banyaknya orang emang pada mau kemana? Main nyelonong aja masuk kampung gua. Ini kampung lu. Ini kampung gua. Kampung apa sih ini? Panas amat ini kampung. Gimana sama siangan? Kamu tadi raga bagian kira-kira jam 2.30. Ya itu semua coba. Iya, pagi juga. Kalau pindah ke pohon dongdong, pindah lagi ke pohon jati. Gua bukan main asal nyelonong, orang belum sampai lo udah suruh berhenti, bagaimana sih? Kan belum sampai nih tuh mau apa lagi? Lu sombong apa orang? Asisten. Asisten apa ya? Betul. Ya. Itu asisten. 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 Bukan yang melarang disuruh berhenti. Ah, Lah, ah, anak perawan pakai selendang. Apa? Mikir gue suruh ke sini nih, suruh nyampe sana sebenarnya. Ya mata lu kemana berarti? Ya, anak perawan pakai selendang pergi ke pesta siang hari. Ini perasaan rombongan gua kagak undang. Ada perlu apa kira-kira ke kemari? Shit, pakai ditanya kiranya perlunya ada apa? Ya perlu ditanya, ini takutnya salah bagaimana kan? Hah? Takutnya salah? Hah? Salah! Ini soalnya anu putus-putus. Gue belakang gua. Kerupuk udang mau matang kalau dimakan rasanya udah. Emang kagak diundang gua datang. Habis nih bang sama udah kebelet. Lah, udah kebelet. Iya. Iya dulu. Kalau emang udah ulet dijemur matahari, kalau emang udah ulet dijemur matahari, seharian penuh di atas genteng, udah kebelet ngapain emang datang kemari? Emang udah penuh bang punya sepiteng? Kamu yang kebelet gitu. Emang kebelet apa? Udah datang gini ke sepiteng. Ya habis kebelet sih ngomongnya. Iya bukan kebelet itu maksudnya. Kebelet apa dong? Pepaya matang di borongan di kota buat berkawan. Ini saya datang sama rombongan buat minta bapak Haji punya perawan. Mau minta bapak Haji, anak bapak Haji perawan? Iya, Bapak Haji punya apa? Punya. Dia mau minta gimana? Iya. Beli di kota emang buat berkawan. Ah, Tukang parkir megangin kertas. Ah. Kagak bisa sembarangan minta anak perawan. Pikir dia orang kertas. Iya. Maksudnya bukan minta Pak Haji punya perawan, bukan. Maksudnya ada pacaran ya bang. Tanya jelasin dong. Gua tegesin lagi, gua tegesin lagi. Apaan? Ada berapa kita rame? Bikin pepesan di bus rampe. Emang ini apaan rame? Karena rombongan biasa nih baru nyampe. Rame. Iya. Iya. Demo rame bener. Itu pepesan mending dibungkus daun kelapa. Mendingan bungkus bayi kenali. Emang ini mau besok ke rumah siapa? Hah? Bener ini punya Pak Apri. Eh iya bener. Bener. Apri, Apri, Pak Apri kan? Apri. Susah-susah nyebut L. Apri, Mungkin gua tanya coba kalau kagak gua tanya. Apri, Apri. Arti. Nah, ya Ya, kan? ya, ah, benar. Orang yang di dalam yang lagi didandani pakai lipstick salib. Hah, bukan salib apaan? Iya merah-merah di bibir. Lipstick, bukan salib. Ya lipstick salib. Orang sini PA ya? Ya, Hah? Ambil koran di kampung tunggu. Ikannya jarang bikin tusuk. Ini orang-orang udah pada nunggu. Ayo pasangan kita masuk. Kenapa lagi nggak boleh lagi kita masuk? Ambil besi jangan kata. Kalau karatan banyak rumahnya. Bapak Ustaz pun kasih persyaratan. Orang Tangerang penuhin semuanya. Oh, mau enak? Tangerang ya? Tangerang. Tangerang. Dekat Banten. Wah. 30.000. Mau, mau. Mau ya. Nyari perawan sampai ke sini sini emang habis perawan di Tangerang. Ya, emang udah di sini udah perawan Tangerang. Jodoh mau di mana kita ketemu? Iya, mau tuh. Situ habis main paduk mati mau. Segede juga maunya. Ya iya. Ya, gua tahu sama mah. Tadi Bapak Ustaz kasih persyaratan sama gua. Apa Pak Haji nanti sekarang? Iya. Apa caranya? Kepiting menjadi kerang-kerang dijepit di lubang batu. Semua rombongan pada pasang kuping biar terang, biar gue sebutin persyaratan satu persatu. Lo sebutin Yang pertama, itu tiga. Batunya gede-gede, jangan bisa satu. Batu gua juga gede bisa. Dikit doang, ya kan? Gua pokoknya yang pertama, Iya. Calon pengantin laki-laki bukannya cuma ganteng doang, kudu taat sama takwa. Oh, nggak mau camping, mau ke mana? Gua kesel liat muka lo. Wah, ilah. Oh iya, iya. Rambut asli. Asli loh. Lu pakai sampo Sunlight ya? Oh, Sunlight. Sunlight cuci piring. Yang penting Jadi banyak ini pesan. Bang Sapat kudu berakhlak dan bertakwa. Kudu berakhlak dan Pakai bertakwa. ditanya. Lah penting. Jenggotnya aja udah sunah Rasul. Benar. Ditanya. Benar. Benar kalau jenggotnya benar. Kan kumis lu yang jarang-jarang kayak anjing laut. Pasang lilin di malam Jumat. Ya. Buah salak banyak di Jawa. Iya. Lu kenalin Bang Sapat, orangnya berakhlak dan bertakwa. Tapi tenang, Apa lagi? jangan girang dulu. Lah emang Uji coba, maksudnya? Tes ngaji. Dia orang Tangerang disuruh ngaji. Ya, bukannya begitu. Di sini pesantren. Ya. Kudu ngasosi. Ngaso siapa? Biar kagak ngerti kan orang sana. Ah, ngasosi. Apaan? Nganya, Nga, ngaji, so, sholat, ci. silat. Oh, ngasosi, ngaji, sholat, silat. Baru orang Kalau di hebat. sana ngaso sih ngadem. Ngasoh itu mah namanya. Lagi kalau PA ngaso juga, orang sana PA juga. Makan tahu campurnya kerang. Buah mengkudu kagak berbiji. Perlu lu tahu orang Tangerang paling merdu kalau udah ngaji. Buktiin. Yang mau ngaji yang mana? Tapi jangan gua. Kalau gua ntar lu tidur nih. Temen gua. Ini yang biru. Ya. Coba maju dikit. Situ. Maju. Panas. Waduh, sini takut buat panas manusia. Ntar hitam gua. Di sono lebih panas lagi ntar. Oh iya. Di mana? Di Cibinong. Kali gua di neraka. Agak kejauhan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lu denger kak? Buset tidur, woi. Woi. Pulas. tidur. Itu apa? Seng aja di kuping gua. Lu kagak sanggup dengerin lu. Lu tahu itu ayat apa yang dibaca? Ayat Iya sih. Ya elah. Ya udah, pokoknya itu. Itu persyaratan pertama. Ada lagi. Boleh persyaratan pertama terima. Terus? Orang Tangerang mau tadi kan? Iya. Bisa gua udah. Apa lagi? Persyaratan kedua. Apaan? Pengiring calon ngantin laki-laki yang pada pakai pangsi yang kecil buncit pada cacingan. Tuh, lihat ya. Kudu bisa jatuhin jago-jago yang udah disiapin sama Bapak Ustaz. Jadi Pak Ustadz nyiapin jago. Udah disiapin. Ayam, ayam. Bukan ayam, Pak, jagoan. Oh jagoan. Ya. Pak Bapak Haji kalau nyiapin jago. Ya, nggak sama Tangerang. Oh gitu. Iya. Baik. Gitu. Iya. Kan kalau lewat setu pengasinan, hati-hati jangan licin. Daripada ini niat lu nggak kesampaian, lu pilih mati atau lu batalin. Ngantuk kalau mati orang Tangerang mah pada takut banget loh. Bukan yang begitu, Wak. Kalau emang jalannya licin bikin peti kudu dikarap daripada ini acara dibatalin dan gue mati melempar sapaan. Oh gitu. Iya lah. Lu aja akar dibelain. Lu kan temen gue. Apa lo? Gali lubang buat bikin sumur, ke Pamulang mau beli pancing. Kalau emang lu pada sayang sama umur, mendingan dari sekarang lu pada pulang minum obat cacing. Obatnya penting gede banget. Pompa-pompa air di laut, lubang lindung air kancingin. Coba-coba ada sekali lagi lu buka mulut, ntar lubang hidung lu gua kencingin. Hidung lu gede banget kayak pismol. Apa? Pismol. Yang lu kencing? Iya. Pistol. Ada Tangerang mah pismol. Dan Tangerang apa beda diganti sih? Ya setelah ibu kota lah, setelah wali kotanya. Iya, boleh dah. Mau apa, Pak? Pistol, pistol, pistol. Iya tuh boleh. Di sini kromong, di sana kromong sayur labu enak di gua. Lu ngomong jangan sembarang ngomong, enak di lu, enak di gua. Enak apanya lu? Emang enak banget itu dikencingin. Ya, iya. Kalau kita uduk masuk air dikit dia sakit pala kayak dikencingin. Eh, sakit mata kencingin waras lu. Masa zaman dulu. Ya kenapa sih? Nyangkut. Nganggut di sini rawa, di sana rawa, pinggir rawa, jalan yang licin. Tadi lu ngomong punya jawara, gua juga punya jawara. Lu sekarang kita buktiin. Oh gitu. Ayo. Kita bukti. Ayo. Dengar. Iya. Kalau orang sini manggil jagonya gimana? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Kencur murung kurung kur bawang keruang ruang jahe kereng kereng. Jampe. Oke. Kok di pondok pesantren ya dari jampe ya? Oh itu sudah berguna. Woi. Oh. Bangun bangun. Apa? Nih dia. Yang mana lawan gua? Nih jawara gua. Woi, woi. Woi, mana nih jawara gua? Gua bang. Wah, nih jawara gua. Lu lawan gua. Ya. Dia mau lawan gua. Ya. Gua tunjukin dulu gua punya ilmu. Tunjukin dulu main silat. Galak banget orang sini gua mah heran makannya apa sih ya? Iya, itu kita ngelepak panasan. Suruh main silat. Itu belum gua apa-apain itu. Bukan belum diapa-apain. Ayah. Ayahnya kumat. Ya Allah, tuh ayam. Lawan coba aja lu. Kita pesantren penyakit ayam. Ilmunya lebih kuat ya. Bukan ilmunya lebih kuat, lu tiru. Gua suruh jangan panas. Udah, masuk deh kalah aja deh. Bentar dulu. Ntar dulu gimana sih? Ganti itu jelek. Iya, ada lagi lu bagi lagi. Mana dia? Nih. Jawara guru buat kayak singkong pagar. Ya Allah. Kagak apa-apa. Muka hitam, baju hitam, ke jawara disebut penakut. Iya. Lu jangan malu-maluin Pak Ustaz. Anu, Bapak Haji. Jangan malu-maluin. Ini baca kayak yang bisa ya. Lu lawan gua. Gampang nih. Ini bocah pada pesantren ini kayak begini. Bang, gua ada pantun buat lu. Ada kopi warna hitam. Ada juga warna coklat. Enak banget. Ya udah lu seduh sono. Buset. Ya lu jadi ngopi bukan berantem. Ngopi. Berantem. Lah? Gua lanjutin nih, Bang. Iya lanjutin. Lu jangan sampai kena hantam. Ntar lu berubah jadi telalat. Buset. Gimana sih? Yang ada dulu pertama tuh. Ngapain situ sih? Ngapain? Curang banget. Jemur dulu lah, disetak. Udah lah, Bang. Lu badan lu gede. Ya lo kalah lu. Iya, jalan. Boleh langsung, boleh. Iya, ini kan kita lagi les. Tukang kameramen udah jauh dikit di jalan raya kira-kira. Bunyi bunyi apa gimana, Bang? Awas. Tim hadro gue juga dilepasin, tim hadro gue loh. Gimana mainin? Iya. Kedua. Iya. Amin. Bagaimana kek dengan beringin? Jati boleh jati, jati. Awas. Kalau kena sikut itu habis loh. Awas, buset. Iya. Kalau Jempol kena harusnya jempol kaki masuk ke hidung itu. buset, hidungnya jadi udah amat. Coba kalau masuk hidung. Ayo, awas. Ini baru seru nih. Iya. Oh iya. Ada anak pesantren rambutnya miring kayak gitu. Iya. Eh, ini lagi cuma kulitnya. Ada lagi? Ya, bohong, itu mah tes doang. Jangan mau mana mau masuk ini. Apa lagi? Masih banyak udah disiapin jago-jagonya. Sebanyak amat Pak. Ini mau lagi. Apaan? Bismillahirrahmanirrahim. Kami aku ikutan ini, aku ikutan dari mana nih? Dari hutan bawahnya apa nih? Aku kancil apa nih? Sampai dulu Raji boleh juga nih. Raji yang dari muridnya dari Kang Sembuh kali ya? Nggak tahu itu bacaan buat apaan. Apaan? Bacaan buat bikin tape uli. Eh, ini keluar jawaban lu. Ini cuma nunjuknya. Nih. Nih jawaban gua. Nih, lu lihat jawaban gua. Ini ya kan? Iya. Nah, ini kulitnya putih, bajunya hitam, ini punya kayak tai cecek. Eh, buset. Gila amat awal jawaban gua. Nah ini. Lu mau tau dalamnya rawa? Lu Ya. libur kayak semangat. Oh. Nih, lihat namanya jawara. Dikit gua buka permainan. Ayo kita punya tahu orang Tangerang gimana. Nih, orang Tangerang mainannya. Iya, iya, pakai nyontek di sini banyak mainan kayak gitu. Awas. Awas lo. Pokoknya kalau kaki belum perahuan kena panas. Kapalan. Kapalan? Ya kapal apa perahu? Woi. Gua nendang gua dingin. Dan jawara lu bulat kayak tahu daerah lu. Ya kan gua begitu takut merinding jauh. Jatuhin. Ah. Tuh. Maling, lu maling. Paling apa? Lu boleh jawara gua diambil. Ya, lagian tuh jago bukan dijagain. Apaan pakai dijagain? Gua minta kakinya gua ngosok korek. Seng. Ayo. Ayo. Kalau ada ditolongin palanya gua copotin. Buset. Buat apa lu copot-copotin aja lu? Buset, gantungan kunci. Udah pulang. Pulang ke mana sih lu? Eh, itu kalah. Lah tadi kan yang pertama Soneo kalah itu. Iya. Jadi sering imbas. Iya sering imbas. Begini. Bagaimana? Bapak Haji ngasih persoalan terakhir. Apaan? Kalau jago lu Ah. bisa ngerebut dandang yang dibawa sama jago gua. Apaan sih? Dandang, kalau orang Sunda bilang itu seng. Dandang. Yang buat ngukus nasi yang dari tembaga yang hitam kuning kecil yang pakai cengok kayak lu. Oh, kalau di Tangerang mah magic jar lu ya. Iya, magic jar. Itu yang buat masak nasi pakai setrum. Iya magic jar. Sini mah masih kampung berarti. Eh, Hah? kalau lu nyanggup rebut dandang yang dibawa jago gua, ini semua rombongan pada boleh masuk. Iya. Tapi kalau kagak bisa ngerebut dandang yang dibawa sama jago gua, ini semua rombongan pulang. Tapi ingat, parcel mobil sama motor yang di parkiran jangan dibawa, itu jadi punya gua. Rugi banget lu. Terang, gua udah terima bunga. Bang Sabat nggak jadi nikah, Bu Haji punya rental mobil. Iya, ini gede lu. Nyewa. Iya. Ayo. Orang Tangerang mah kagak pernah takut. Oh begitu. Mana dandangnya gue mau lihat dulu. Dandangnya. Mana? Nih, gitu loh. Oh ini dandangnya. Nih dandang. Miring. Oh dandangnya. Nah. Juga motor kayak keliding. Nih, yang ini orang, yang ini dandang. Oh, Ih cemong bener ya. Ini mau kayak lu kan? Eh, sini. Yang mau ngerebut mana? Ini nih. Ya. Tukang rebut. Belel banget. Jangankan dandang, pacar orang aja dia sering rebut. Ya bukannya begitu, gue itu kurung lah. Ini tukang parkir di Indomaret kan uangnya. Bukan lah. Iya. Belum tahu ilmu lu dia. Eh, lu digigit mau lu. Ini keturunan Dracula. Ya, Dracula. Iya, yang mencari tuh di depan. Ini kenapa gingsul? Gingsul di samping. Oh, itu dia nggak buruan. Iya. Tadi lu bilang apaan, rebut dandang? Rebut dandang. Nantangin. Eh bang bang tuh cakar selang kaling. Tuh dandang bakal gua rebut. Emang lu keturunan maling? Nah, dulu yang pantun kan orang gua. Iya, jago gua gitu nggak boleh Gua pantun pas banget bang. Ya udah jangan ngambek. Iya, ya udah keren ngambek. Wah. Ayo, udah rebut. Pertama, kedua, serem-serem banget. Ini ketiga begini lagi. Awas, eh. Lempar lagi. Rasain. Badan lu kurang doang sih ya. Tadi kayak lu gede digigit. Iya, iya. Sekarang Iya, lu makin marah-marah lu. Wah, Mit, sekarang lu lemparin ke gawang basket. Sono. Ya, ke gawang basket. Panas lagi. Tangkutin dia. Iya, lu bocah, lu hidup lu kurang bersyukur lu. Ya udah, aku pengen Dasar bocah nggak pernah makan. Nggak pernah makan batu pesantren bisa lu. Kalau lu Awas, ya. Ambil tangan lu. kena. Aduh. Nah, bocah. Oh iya, ikat mati. Oh, dah, lu biar nggak bisa keluput, ikat mati. Dan nanti ikat pertama lu matiin. Nggak, kalau ngapa jadi gua? Kelas aja kalian kelas biar kamu bisa terbuka. Ya, kalau bisa tertutup, ikat aja dulu tertutup. Ayo. Boleh. Awas, Be. Ajar, Be. Iya. Nah. Lagi mana tuh lu udah keluput? Hah? Ada lagi yang kudu diluput, kan? Be, dandang, Be. Dandang. Ini dandang direbut gimana nih? Bukan. Dandangnya udah rebut. Bukan dandang. Dandang. Dia apa? Jangan minta dandang, Be. Mentang-mentang bocah bibirnya sama sama pikiran dandang. Tentu ke bibirnya. Lihat-lihat lah. Bibir lu udah cekot kayak pasang kampus. Ini dandang udah direbut nih. Pagi dandangnya udah direbut lu gimana nih? Ada lagi pesertanya? Nggak ada. Hah? Habis Bang. Habis. Kalau gitu kembali masuk. Kalau gitu, kalau emang mau masuk, abang mantu depannya, gua belakang. Oh begitu. Iya, kita udah. Hah? Iya. Pasar Jumat, pasar Peniri, Ikan kabur kanaknya robo. Bang Sabat dan Ko Apri. Apri. Ini salah lagi aja gua. Apa apa? Apa? Apri. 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 A R B I. Apri. Apri. Saya nggak bisa Pak Apri ya. Yang penting kan dunia Pak Haji udah gitu ya. I Arfi. Ah, yaudah. Pasar Jumat, pasar Peniri, Ikan kabur kanaknya robo. Bang Sabat dan Ko Apri. Arfi, Arfi. Sekali lagi kagak bisa kusuruh pulang. Ya, itu kan yang sebab aja. Laki banget. Aku kan terlalu bego juga ya. Pasar Jumat, pasar Peniri, Ikan kabur kanaknya robo. Bang Sabat dan Ko Arti. Hah? Arti. Panjang umur dan panjang berkah. Amin. Kalau begitu saya boleh masuk ya. Masuk, saya minta maaf salah-salah kata, emang begini mulutnya bang, emang begini budayanya. Oh jadi tradisinya begitu? Tradisinya begitu Oh baik dah bang. Ah. Berhubung saya juga udah lama di pondok, Oh pondok pesantren. pondok Cina jual pisang. Ya, pondok pesantren. Saya minta maaf ya bang, Iya. alam masalah. Amin. Ya, Bang sama kan? iya. Eh, Pak, Mas sama kayak Mas sama. Baik, persilakan kepada seluruh tamu undangan kami yang berbahagia untuk dapat. Bisa Ini matiin ya. Masjid.